Né en 1942 à Seattle dans une famille pauvre de la communauté afro-américaine, Jimi Hendrix accède à la notoriété puis à la consécration à la fin des années 60, réalisant ainsi à sa façon son rêve américain. L'Amérique de son enfance est celle des années 50, celle qui danse au rythme des Andrew Sisters, des big bands de Benny Goodman et de Glenn Miller et des chansons de Frank Sinatra. Jimi est un enfant de l'après-guerre, comme le sera son public. En effet, c'est cette génération qui se reconnaîtra dans sa musique, qui s'arrachera ses disques et qui fusionnera avec elle lors de festivals, pratiques culturelles d'un nouveau genre qui feront leur apparition aux États-Unis à partir des années 60. L'Amérique de l'adolescence de Jimi est celle d'une Amérique prospère et féconde, sortie vainqueur de la Seconde Guerre mondiale, optimiste et sûre d'elle-même, de ses valeurs, de sa quête du bonheur, de son mode de vie, à condition bien entendu d'être blanc, anglo-saxon et protestant. Une Amérique féconde, en effet, jusqu'à la fin des années 1950, se poursuit le baby-boom démarré aux États-Unis dans l'immédiat après-guerre. Ajouté à l'immigration, qui connaît à partir de 1945 un nouveau démarrage, notamment d'hispaniques, venus avant tout du Mexique, la population américaine passe de 140 millions à la fin de la guerre à 180 millions au début des années 1960. C'est donc dans une Amérique plus jeune, plus cosmopolite que Jimi Hendrix fera ses premières gammes. Mais également une Amérique plus urbaine. L'impact de la croissance démographique alimentée par le baby-boom y est plus foudroyant, plus violent que dans le Minnesota encore très rural de Bob Dylan. Ainsi, dans le monde que côtoiera Jimi Hendrix au début des années 60, 3/4 de la population résidera en ville. Mais ces villes sont alors en pleine mutation. L'abandon des centres-villes par les catégories les plus aisées au profit de maisons individuelles dans les banlieues entraîne leur déclin. C'est dans ces centres-villes que vont se concentrer les catégories les plus pauvres de la population américaine, comme la communauté afro-américaine et également comme la famille de Jimi Hendrix. Tout à fait révélateur de ces mutations est la ville de Seattle, au nord-ouest des États-Unis, à quelques encablures au sud du Central District, le centre-ville de Seattle, se trouve le quartier de Rainier Vista qui accueille à partir des années 50 de nombreuses familles ouvrières, voire pauvres, d'origine afro-américaine. C'est dans ce quartier, plus exactement au 3121 Oregon Street, que Jimi Hendrix passera les premières années de son enfance. Ainsi, l'Amérique dans laquelle évoluera Jimi Hendrix est certes blanche, mais également plus urbaine, plus cosmopolite, marquée par des inégalités sociales et des tensions raciales. C'est sur ce terreau que va éclore le mouvement de la contre-culture.